Malɛ ji̱ ram mi kɛl ci ben. Malɛ ji̱. Malɛ, malɛ, malɛ mi di̱i̱t, malɛ kaŋ luaal. Malɛ, malɛ, malɛ mi di̱i̱t. Malɛ, malɛ, malɛ mi di̱i̱t. Malɛ, brother Aban, malɛ, malɛ mi di̱i̱t. Malɛ, malɛ mi di̱i̱t, malɛ. Malɛ, malɛ, malɛ mi di̱i̱t. Malɛ, malɛ, malɛ mi gɔaa, malɛ mi di̱i̱t yɛn i̱ te guic te gua̱a̱ mɔ. Ɛn cia thiaŋ kɛ mal, ni tin te kä Africa diɛw jɛ kɛn ni bakä kɛ. Ɛn mal yɛn. Cɛ gɔaa canɛ rɛl bä nɛn jɛn dhɔran la kɔn ran nɛn thin. Ɛn mal yɛn yɛn diaal yɛn gaat maar kɛ nyiɛ maar kɛ gaat kä. Gaat ɛ maari. Malɛ, malɛ, malɛ mi gɔaa. Ta̱a̱ kɛ video dä mi tɔt mi go̱o̱rä läni dɛ ciɛ video mi di̱i̱t. Pay bä lät bä ɣän tayɛr ya pälikä. But cä go̱o̱r ɛn ɣöö nɛnɛ dee riɛny kɛ thilɛ ɛ weekday. Bä jakä mi tɔt kɛ ba wä tɔ̱ɔ̱c. Wecɛ mɛ thilɛ na ta̱a̱m. But mi ti mi go̱o̱ri di lar. Biɛ go̱o̱r bi duɔ̱ɔ̱r biɛ lar. Ɣän la ŋa̱l ruac alɔ̱ŋ kɛ tin tuɔɔk. Dhɔr in cɔal Kuany Luath Dhään. Kä la ŋa̱l ruac alɔ̱ŋ thi̱n tɔ. La lat ni mɛ luɔt ji̱ Nathɛr. An dee yɛ lar mal yɛn gaat jiök diaal kɛ gaat Gua̱a̱ŋ kɛ yɛn gaat Ki̱i̱ diaal wänä kä Gambɛla. An mal yɛn diaal kɛ video dɔ̱nɔ mɔ bia jiäk. La video ni kä la ka latdä kɛ kui̱dun yɛn in te kä Africa. Ruacä yɛn in te kä Africa. Ram in dɔ̱ŋ bä mathin i̱ yɔ bä ciɛ mi di̱i̱t. La ɣöö lar ni jɛ mi tɔt yɛn bä tuɔk ruac. Dee yɛ jiök malä around the world. Yɛn Nuɔrä diaal. Ɛn canɛ thiaŋ kɛ mal, kä canɛ but kɛ mal, kä canɛ niɛn kɛ mal. Ɛn nyimandun buk rik. Min tɔt in göörä ba lat kɛ nhiam. Bol Bärɔn dɔ̱ŋ biɛ liŋ ciɛ mi la duŋ gaak, but kuak a lär ni ji̱. Kɛ yɛn ji̱ ciöwni te la ruac ni ciaŋ, go̱o̱rɛ jɛ bi raan ruac kɛ mi ba ŋa̱c kɛ gaat la kɛn kɔn a liŋ. Dee gat dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ derɛ wä confuse. Min dee lar ji̱ ɛn ciɛ cɛ ben ni kɛ ŋa̱t cɛ rɛ mi ciɛ lar ni kɛ 3 day or 2 day ago. Ɛn bä ruac kɛ dhɔra min daan in cɔal i̱ Wandiŋ, cɔal i̱ Pibor, kɛ cɔal i̱ Akoba. Tëë kɛ ruac mi cä liŋ thokdu. Ciɛ lar nɛnɛ i̱ mi lot rɔɔdɛ kɔn gaat Ki̱i̱r. Dee kɔn Lɔw te la ji̱ tiɛɛr guɔlä dee kɔn kɛ la gua̱r wec. Jɛn ɛn göörä diɛ köörä kä ji̱ nɔmɔ thilɛ ciɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. But kɛ ɣöö dɔ̱ŋ di rɔɔdu nyɔk kɛ ruac ɛ bi ruac jɔɔdɛ. Kui̱ rööl Buny. Ɛn la kui̱ Bunyni. Ciɛ dhɔr in ciɛ la Akoba tiɛɛr guɔl. Cä kɔn kɔrɛk kä nyimaar mi ruac mi dan i̱ nyieny na kä Gambɛl cɛ na jiök in ɣöö nɛnɛ yɛn. Ala kɔn Nuääri tin kɔn in thiɛk tin te kä buɔt dɔrol Buny mani yɛ Lɔw tin te kä tiɛɛr guɔl. Dee yɛn a luäk kɛ riɛk in tuɔɔk kä Ethiopia. Dhɔr in dan in cɔal Akoba tiɛɛr guɔl dhɔr a kɔn in cɔal Cieŋ Kuek. Kɛ nɛy tin cɔal i̱ Ciɛ Lɔ̱ny. Kɛ kɔn te dhɔta. Dhɔra mɛn cɔal i̱ tiɛɛr guɔl kɛn i̱ jɛn i̱ kɛ buiyɛ. A wee yan i̱ wi̱i̱ni tin kɔn te la nɛy mäc thi̱n thilɛ ram man nɛy yɛ kɛ kɛ. Man nɛy ni kɛ kɛ buɔ̱ny kärɔaadɛ. Buɔ̱ny in kula kumɛ rööl Buny. Dhɔra min cɔal i̱ tiɛɛr guɔl mëë yiath kɛ jɛ piny. Buɔ̱ny guɔ̱c ɛ nööŋ ni mi yɔ̱ŋ gua̱ndɔɔŋ. Ni kä gɔ̱ri a thilɛ Gambɛl mi ca kɔn yiath piny. Tiɛɛr guɔl kɔn yiath ni piny. Kä Gambɛl. Wec ɛ nööŋ mi yɔ̱ŋ gua̱ndɔɔŋ yio̱y. Bi nia. Jɛn wä buɔ̱ny nööŋ. Dhɔr in daan nyuakɛ nɛy kɛ nɛy tin cɔal i̱ Ciɛ La̱ŋ. Ɛn kui̱ Buny ɛmɛndan. Ciɛ La̱ŋ kɛnɛ Bär tin te nɛy kɛɛl kä kɛ. Kɛn kɔn nɛy tin la ji̱ tiɛɛr guɔl. Te ruec thi̱n. Te la kuäär a kuanykɛ dɔ̱ŋ dee ra la muɔth in lap ka gaat Cieŋ Kuek. Kä la kuany kä la kua̱r kä Akoba tiɛɛr guɔl. Dee ko̱rɛk ni yɛ yɛn i̱ ti la dhɔra la yɛn a cɔl yɛ dhɔlɔk yök a yurɔŋ. A la Lɔw kam ni Pibor piny. Mɛn ku yɛn lɛ guic ɛn ɣöö ba dhɔra ba cɔl Wandiŋ. Go̱o̱r nɛy ni ɣöö bi nɛy rɔɔd a moc key kɛ Lɔw ku kɔn. Key da mi cɔl a Dɛn Jɔk. Tëëkɛ dɛny jɔk lɔɔkä kɛ dɛny jɔk cieŋ thiɛp. Dɛny jɔk cieŋ thiɛp kɛn ni thuath cieŋ thiɛp. A wän a raar dee wec kɔt dee cieŋ col. Te la cieŋ gua̱a̱ri. A wän kä gak dɔ̱ŋ. Kɛ dɔ̱ŋ te gak kɛ dɔ̱ŋ cieŋ bi cuk. Kɛn te dhɔr in cɔal gak dɔ̱ŋ. Gua̱th ɛ tɔ̱ lɔ lɔw kä lɔ jiäk. Kɛ ca kä ba̱ny piny. Mëë dan ni ti la lɔw ti la te ni kɛɛl kä gak dɔ̱ŋ kɛ lɔw tin cɔal lɔw ciɛ lɔ ŋa̱ri. Nyɔgɔn. Kɛ la cieŋ ni kɛɛl tɔ ba lɛn ni dhɔra. Go̱rɛ jɛn wä nɛnɛ di kam yɛ la correction. Ko a la lɔw. A köpɛ min tekɛ thi̱n a köpɛ Thudan. Jɛn la dhɔr yɛn. Mi cieŋ ci raan bɛ lät rɛyda. Ciɛ ɣöö tëëkɛ lɔw ti tëëkɛ thiec ti ci bɛ lät kä a köpɛ tiɛɛr go̱o̱l. Ciɛ rɛ mi cieŋ nhɔk bä wä lät. Kä a köpɛ Thudan ɛn te lɔw thi̱n dee cieŋ thi̱n kɛ ɣöö dhɔn wärä. Dee cieŋ thi̱n kɛ ɣöö mi tëëkɛ watdä mi wakä kutdä. Cieŋ dee ruëc thi̱n ala kuäärä. The same thing mi tëëkɛ lɔa mi ci ben kui̱ yiëë. Cɛ dee ruëc ala kuäär kä tiɛɛk wol. Dee ri nyuur kɛ nɛy kɛɛl ala nuäär. Ala ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ watdä mi cɛ ɣööthä kä kɛ ɣöö cɛ lɛ nhɔk bɛ ben te kui̱ bunyä. Ala kui̱ bunyä mɛn daanɛ dhɔra kɛɛliw. Kɔn i̱ ti cɔal i̱ cieŋ kuek kɛ cieŋ lony. Kɛ ɣöö te thuk duël i̱ cieŋ lony diaal te kɛ thi̱n ɛn gua̱a̱ndan te cieŋ geŋ thi̱n ɛ jɛn la dhɔr yɛn ɔ cieŋ geŋ lony. Te cieŋ rɛ̈ɛ̈n lony thi̱n, te cieŋ bo̱o̱th lony thi̱n. Ɛ kɛn i̱ ti nyuak nɛy wec in cɔal i̱ tiɛɛr go̱o̱l kä kɛ. Thilɛ lɔw ti la ji̱ tiɛɛr go̱o̱l. Mi tëë mi go̱o̱r raan ɛmɛ dɔ̱ŋ bɛ cɔɔl ji̱ tiɛɛr go̱o̱l a la cɔɔl i̱ cieŋ kuek a la cɔɔl i̱ cieŋ lony. Dhɔrɛndan ɛn cɔal i̱ kui̱ bunyä. Ɛ dhɔr mi jɛn dhɔr i̱ kual lep rit ɛ gua̱n ikɔ kiɛ gua̱n dɔɔn ikɔ. Kiɛ dhɔr nɛn ni tɔkɔ kɔ kiɛn. A dhɔr a kɔn i̱ ti cɔal i̱ ga̱a̱c jiök. A dhɔr a kɔn i̱ ti cɔal i̱ cieŋ i̱ lieth. Kɛn i̱ cieŋ la ti cɔal i̱ ji̱ kuany luath. Ko kui̱ bunyä mɛ naan kä ni ɛn i̱ kä buyɛ. Ɛ bee ben yɔ̱a̱n kä Madiŋ ɛ ben kä wi̱i̱ ga̱a̱c mɛy ni kä Malɔwni. Ɛ kui̱ kɛɛl mi tɛn kɔn ni tin cɔal i̱ ga̱a̱c jiök tɛn ni thi̱n. Dee kuëni ji̱n bol kiɛ dee la ram ɛ dɔ̱diɛn ɛ bi ruacɔ. Lɛni ala gaat wä kɛ mi kuk gaat kɔn kui̱c kɛn ɣɔw. Tomorrow derɛ raan wä nöŋ aŋ nɔm inɛmɛ yiɛ dhɔra. No. Dhɔra naan nyuakä ni kɛ cieŋ lony. Tëë ci ben rɛyda. A dhɔra kɔn i̱ ti cɔal i̱ ga̱a̱c jiök ti cɔal i̱ cieŋ kuek. Ɛn lɛn dan. Kui̱ thokdan ɛ jɛn ben i̱ ben kɛ thi̱n kɛ lɔw kä dee jɔk. Dee jɔk lɔkä kɛnɛ dee jɔk cin thiɛp. Ɛ bänɛ kä kiɛr. Ma mɛn guɛcä jɛn ɣöö nɛnɛ kɛn wi̱i̱ kua kä grab kɛ diit. Is a wrong tɔl tɔl. Ala wec in la cial kɛ kuecar cieŋ buur. Ɛ dhɔr yiöi bi nia ɛn kuecar. Kiɛr ɛ dhɔr cieŋ luɔm diaal tin cial cieŋ luɔm kuek. Ɛ dhɔr in. Ɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö nɛnɛ kɔn. A nɛy ti la ya ŋäc ɛn ɣöö lɛn. Ɛmɔ ɛ lɛn ɛn tɔ̱rɔ̱. But mi yieen thi̱n bi yieen thi̱n kɛ ji̱ nuäär. Bi yieen thi̱n dɔ̱ŋ ji̱n gat nyal. Bi yieen thi̱n dɔ̱ŋ dhɔr cie nyi muɔɔr. Ci bi yieen thi̱n bi dhɔr ɛmɔ ɛ ba wä ciöl nɛy ɛ tɔ̱ nɔ. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ wec ɛ mi la ŋi̱eec kɛ gaat kɛ jɛ. Ca dhɔn ɛn ti kɔ̱kiɛn ca bi wä ka̱n ba wä grab ba ciöl nɛy ti kɔ̱ŋ is wrong. Ŋäc kɔn ɛn te ni dho̱ri kɔn ɛn te kɔn thi̱n kɔn gaa jiök. Te kɔn kɛ dääk ni ciɛ läŋ kɛ ni ciaŋ kɛɛc te kɛ dääk. Kä te gaa guaŋ te kɛ dääk kɛ kɔn. Ni gaa guaŋ lɛ ni wa rom wi̱i̱ni. Ala ni ti la wä thiek kɛ mi ci na wä wi̱i̱ni. Wi̱i̱ may. Ti la na may kɛ wi̱i̱ may ŋuan wi̱i̱ kɔ thi̱n kɔn cieŋ kuek. Nɛy ti cɔal i̱ Ciɛ Läŋ kɛn te wec mi cɔal i̱ Bil Nyaŋä. Bil Nyaŋä bi jiɛɛn wi̱i̱ kä dal rɔw wala gak guaŋ amä ithin kä jiöör. Rol inan a rol lam mi thil ram nyuak ni yɛ jɛ. Kɛ bär tin te nɛy kɛɛl kɛ kɛ. Kɔn ni tin cɔal i̱ Gaajiɔk dhɔra. Jɛn in dee kuën yɛ. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Bol. Kɛ ɣöö ci ruac luɔcɛ ruac ɛmɛ kɛ ɣöö ca kɔn lat cieŋ i̱. Kɛ kɔr kä mëë nyieny na kä Gambɛlɛ. Ci na kɔn ciötdi nɛnɛ yɛn Lɔw. Te la ji̱ Akööbä Tiɛɛr Guɔl dee yɛn a luäk. Ciɛ dhɔlɔkä a dhɔra kɔn cieŋ kuek. Ɛn täämɛ mɛn bä Lɔw thi̱n bä kɛ thi̱n kɛ ɣöö ci dhɔriɛn cɛ dak kä kɛ na Nuääri kɛɛl kä kɛ kɔn gaan nyiëëtkiɛn kä kɛ gaan nyiëëtkɔ. Ala ɣöö bäni kɛn kui̱ bunyä kɛ ɣöö ca kɛ däk kui̱ thokdan. Mi la dhɔr cieŋ kuek kɛnɛ cieŋ la. Bi ɛ liŋ a gɔaa ji̱ ram mi latdɛ video mɛ. Yɛ ji̱n Bol, di lari thilɛ mi la gua̱c thi̱n mi nɔ̱ɔ̱ŋ gak. Kɛ ɣöö kɔn rɔ lan cɛ da̱k kɛn a rɔɔdiɛn jɛ la rɔɔdiɛn dɔ̱ŋ kɛn wä kui̱ pi bo̱r. Da liŋ yɛn i̱ jɛ cieŋ kuek. Kui̱ bunyä mɛndan. Ɛ mi ca cak ni diet a gua̱n kɔ mëëdan. Ɛ kɛn a lar mi wä bo̱r kɛn pul dɛɛŋ kɛn diaal kɛ wi̱i̱ kä cikɛ mac raan mac kɛn buɔ̱ny. Kɛ wec mun kumɛ bunyä mi ca ni ŋuɔk thi̱n. Dee lar yɛ. Ɛ jɛn kui̱ yɛn la nɛn ɛ ɣöö kua̱rkɛ kɛ gaat cieŋ kuek. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ mi nyuak ni yɛ jɛ gɛr Ciɛ Läŋ. Akööbä Tiɛɛr Guɔl a dhɔra kɛ Ciɛ Läŋ. Ciɛ dhɔr mɔ man ni yɛ kɛ raan. Mi tëëkɛ mi däŋ dee Nuääri dee Lɔw dee kɛ naŋ kä ɣöö nɛnɛ mi tëëkɛ mi cuuc na ro̱o̱l buny. Dee ra ɣöö cɔal kɛ na Nuääri kɛɛl. Cɛ dee a ɣöö kɛ buny. Lɔw kɛ ji̱ kuec Thudan kɛn diaal. Thilɛ ram mi te kui̱ bunyä. Ram mi te kui̱ bunyä ram mi ɣööth ni nɛy kä. Yɛ mɛn te ni din cɔal ji̱ Gual Diaŋ ci ro̱l guäc mi yɔaŋ. Tin te kɛɛl kɛ kuec car. Kä mi cɔal i̱ nyalɛ. Nyuuri kɛn gua̱a̱ndan niɛn pua̱nykiɛn mëëdan cäŋ ɛ thol bok ca ɛ thiec kɛ kä thol bok bunyä. Nyuuri kɛn kɛ ɣöö ca kɛ jiök i̱ yiöc ikɛ yɛn ciɛ nyaatdä nyuɔr ɛn gua̱a̱mɔ cikɛ dee ruëëc wi̱i̱da a ganun kä Nuääri. Mi ken yɛn nhɔk kä ba i̱ mat kä community ɛmɔ go̱o̱r yɛ bi te dhɔrun. Ci dee luɔny kɛ thol bok dhɔaar ɛmɔ. Jɛn in di lar yɛ kɛ ɣöö wec ɛ dɔraar. Cia bi wä ka̱n ba ka̱m nɛy ti ci makɛn. No. Ala kui̱da mɛn cɔal i̱ kui̱ pi bo̱o̱r. Key ni nɛy ala keyda kiɛ rɛy cɔal i̱ pi bo̱o̱r. Kui̱ thokdan, kööbɛ thokdan ɛ kööbɛ lɔɔkä. Kööbɛ bunyni ɛ kööbɛ cieŋ kuek kɛnɛ cieŋ la. Ɛ jɛn gua̱a̱m bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ thi̱n nɔmɔ kä yɛ. Mi kua̱ ben kä duŋ Ethiopia lat kɔnä. Ala duŋ Ethiopia bum jɔkdɛ. Ci kɔn bi luäŋ kɛ läni. Ci kɔn bi luäŋ kɛ läni di. Ciɛ kɔn lat yɛ mëëdan ca lar in ɣöö nɛnɛ. Ala lɛn mi te rat diɛn tëë nhiam. Ji̱ ram mi te jɔk. Ciɛ dee bäl mi ken jɛ allow ɛn ɣöö bi nɔmɔ biɛ lɛl. Ciɛ dee happen. Kɔn kɛ kɔn gaat Ki̱i̱r kɛɛl. Ba lɛni kɔn kɛ different. La lar kɛ dhɔr mɔ ɛ dhɔr ŋakni. Ci dee wä jiɛn ji̱ ram mi dɔ̱ŋ ɛ bi wä jiɛn ɛ Gaajiök ɛ bi wä cuɔ̱ŋ nhiam kärä is a wrong. But Gambɛlɛ ɛ city dan kɔn diaal. Mi tëëkɛ mi nyuɔn na kä Gambɛlɛ. Dee kɔn diaal dee kɔn guɔ rɛydɛ. Ci kɔn a dee pal Gaajaak kä ci Gaajaak a dee pal Gaajiök. Ko dhɔran kɛɛl kɔn diaal ko kɛ bɛlɛ ni kɔn ŋäc kɔn kɛ. Dhɔran ca da̱a̱k kä ŋuan. Kɔn nɛy tin cual i̱ gaat duany te kɔn kɛ wi̱i̱ da̱ŋ rɛw. Rol Buny. Te kɔn kɛ Akööbä Tiɛɛr Gol, te kɔn kɛ Matar, kɔn gaat duany. Te gaat Ki̱i̱r in di̱t, tekɛ kɛ Nyin Nyaŋ, tekɛ kɛ Jiɔk Kɔw. Mi tëëkɛ wec mi dɔ̱diɛn mi a wä ka̱m raar, dɔ̱ŋ jɛn bä kui̱c. Ala kɔn Rol Buny ca kɔn leny thi̱n. But ɣöö na ken kɛ jal, ɛ jɛn la ya guic kɛ dee dɔ̱ŋ, dee Tiɛɛr Gol dɔ̱ŋ dee ra wec lɔɔkä nɔ. Kɔn gaat Ki̱i̱r lɛn Rol Buny ɛ dhɔran. Thil ram mi thil thi̱n, thuk duël yi kɔn diaal. Kuɛ ka̱n kä ciëŋ läŋ, ɛ bä kä kɔn kɔn ciëŋ kɛɛc. Rol Buny ɛ dan ɛ dhɔran. Ram yɛn la ra päl jɔɔr mi la ya jiök ɛ nɛnɛ ci ji̱ ram kɛl kä Gambɛl ɛ kööp rabin. Ɛ mi la na mat. Ɛ jɛn ɛn ku kɔn ɛ la ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ci ɛ manädan ɛ la Gaa-jaak tin te kɔn te kui̱ thokdan. Kä tekɛ jɔɔrdan. Te kɔn thieek ni kɔn kɛ Makal. But ci kɔn ɛ dee lar i̱ cikɛ dee ruec kä Makal, a ruec kɛ kä Makal. Kɛ ɣöö di Makal ɛ dhɔran kɔn diaal. Ciɛ dhɔram kɛl. Ci kɔn gat Gaa-jaak dee lɛ mëë jiök ɣöö ji̱n ci bi ruec kä Makal kɛ ɣöö ti jɔɔda. No. Ɛ dhɔriɛn. Ɛ dhɔr cayni. Ɛ dhɔr ja̱a̱ni. Ɛ dhɔr tɛt. Ɛ pirabendan kɔn diaal. Yɛ more than all the time la ja̱ ruac kɔn, kɔn nɛy tin cual i̱ gaat Ki̱i̱r. Kɛ kɔn la ŋa̱l a ruec thi̱n ɛn Makal. Thilɛ ram la complain. Cäŋ ni mi la ɛ guic ɛ tiek nɛy ti la ruac inɛnɛ i̱ kɛ Gaa-jiök la na ŋa̱l a ruac tɔ. Kuɛ defend kä kumɛ. Te waŋdan diaal tekɛ thi̱n. Ala kuäär rɛɛ duŋ Kuɔth mi ci yɛ jac. Ji̱ ram ɔ bi ji̱n, bi yɔt kɛn walɛ. Kuäär rɛɛ duŋ Kuɔth mi ci ji̱ jac thilɛ ɣöö Gaa-jaak kä Gaa-jiök. But tëëkɛ word mi jiääk mi la yuɔth kɛ kä Gambɛlɛ. La ja lar kɛn ɣöö nɛnɛ. Ci Gaa-jiök ci kɛn a dee ruac kä Gambɛlɛ. Ŋa̱cni jɛ Gambɛlɛ. Cɛ ta̱a̱dɛ kɛ ta̱a̱dan ɛn tekɛ kɛ wec in cɔal i̱ Makal. Kɔn Gambɛlɛ ci kɔn yiɛn kɛ rɔ kɔn gaat Ki̱i̱r. Yiɛn kɔn kɛ jur ti kɔn kɛɛl. Te tin cɔal i̱ Majaŋgɛr tekɛ thi̱n. Te Cayni tekɛ thi̱n. Te Buny tekɛ thi̱n. Te Bär tekɛ thi̱n. La̱nhɛ jɛ wi̱i̱dan ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn cuanɛ nyuän kɛ ɣöö banɛ rom kɛ gaat dhɔaar mi dɔ̱ŋ bi kɔn kulɛ ben ɛ ŋeny i̱ kɛ ɣöö canɛ rom kɛ kɔn kärɔ̱. Nɛmɛ cɛ kɔn lat yɛ kɛ 2 years ago. Cɛ yɛ jiök mɛn pen yɛ ɣöö bia ruec bia wä nhiam. Ɛ duŋ kä ɣöö la yɛn a lar nɛnɛ. I̱ ci gaat Gaa-jiök i̱ cikɛ dee wä nhiam. Mi la yɛn a lar ɛn ɣöö gaat Gaa-jiök i̱ cikɛ dee ruec kä Gambɛlɛ. Ba kɔn ja̱a̱p i̱ kɔn tekɛ thɛkɛn kuäärä forever. Kɔn Gambɛlɛ canɛ pa̱a̱r thi̱n ɛn tääŋ. Ci Gaa-jiök ci kɛn Gaa-jaak leny kɛ ŋuan rɛydɛ, kä ci Gaa-jaak ci kɛn Gaa-jiök leny kɛ ŋuan rɛydɛ. Ci kɔn pa̱a̱r. Wee dɛ mɔ cä yɛ luäk ni wal ɛn ɣöö go̱o̱rɛ jɛ banɛ päl. Mi ci kɔn ɛ bi päl. Ci kɔn nhiam bi jek. Lam na thiäŋnɛ kɛ wi̱c mi gɔaa. Kɛ kɔn mi wä kɔn wa guic ni ɣöö nɛnɛ banɛ bɛ ruac kamdan. I think di yɛ wä jɛ. Mi li̱et kɛ kɔn ɛ gat Gaa-jiök kä Gambɛlɛ. Cɛ dee ciɛ ɣöö ruac bo̱th kɛ kɔn ɛ bar. It's better in ɣöö dee kɔn ruac ɛ gat Gaa-jiök. Kɔn Gambɛlɛ mi cɛ nuɛɛn kä ciɛ ruëëc ni kä rɛw. Ni kä diɔ̱k kiɛ kä ŋuan kiɛ kä dhieec, I don't know. Kɛ ŋa̱c jɛ ni kä Gatluak, jiɛn kä Gatluak yo̱o̱k wä kä Thäŋ Kuey. Jiɛn kä Thäŋ Kuey ca wä kä Gatluak ɛn dɔ̱ŋ. I think diɛw jɛ ciɛŋ gua̱a̱r dee yɛn can ɛmɔ dee yɛn ala ka̱m gaat Gaajiök dee kɛn ala ɣɔn. Mi wä kɔn wä guic ni ɣöö ci Gaajiök ci bi ruec. Banɛ te kä second quarter forever. Kɛ ŋäc kɔn ca̱a̱p kɔn kɔn Nuääri. Dee kɔn thuɔ̱k ni kä ma cɛ kɔn li̱i̱t di mɔ. Mëëdan ëë canɛ ben nuɛɛn kä ɣa̱c ɣöö cɛ te ni ri ya juɔc raar kä ni ri ya juɔc raar cikɛ riɛŋ ni cikɛ riɛŋ kä South Sudan. Ca ŋu lɛl tä. Ani cɛ wä nuɛɛn. Cäŋ ni mi la kɔn a lar nɛnɛ banɛ ri̱t in South Sudan canɛ bi luäŋ kɛ ri̱t. Kɔn South Sudan dee kɔn a luäŋ kɛ wee jäl kɔn kɛɛl kɔn Nuääri. Kɛ Nuääri kɔn tin te rɛc ɛ tëë ca juɔc rɛc. Ɛ kɛn wä pay kɛ kɔn tɔ. Ɛn tämɛ tëëdi yieth kɔn kɛ 64 tribe. Jɛnɛ bɛ happen kä Gambɛla. Kä cɛ happen. Kɛ ɣöö di mi la ɛ lar kɛ nɛnɛ ci gat Gaajiök cɛ dee ruec kä Gambɛla kä ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö gat Gaajiök ni kɛ Gaaguaŋ tekɛ kɛ bɛl ni kiɛn da̱a̱r rɛw. Ti dee kɛ kɛ luɔt kä ɣöö dee kɛ ruec kä Ethiopia. Ɛn nɔmɔ bɛ kɔn naŋ kä ɣa̱a̱ ta̱a̱m kä ɣöö banɛ kuäär nhiam banɛ jek. Kɔn tämɛ ci Gatluak Ruɔ̱n ci ruec ala thäkɛn, ci Thäŋ Kui̱ ci ruec ala thäkɛn. Tomorrow ciɛ mëë cɛ ben nhial cä mak liŋ ruacɛ pan kä jɛ. Kä ŋäc yɛn ɛ mi ci lia̱a̱ kɔn jiäk banɛ bɛ li̱w gua̱a̱k kɛɛl kä bi kɔn ben ɛ guic ni ɣöö banɛ bɛ lar nɛnɛ ci ŋakni ti ri̱i̱c ci kɛn ɛmɛ bi jiäk. It's wrong, ci ɛn gua̱a̱r dee lar yɛ. Dee yɛ jiök ɛ wrong. Kɔn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dhɔr ŋa̱cni jɛ dhɔran. Ɛ dhɔran kɛɛl. Cɛ jiök ɣöö dee Gaajiök ruec kä cɛ jiök ɣöö dee gat Gaajaak derɛ ruec. Dhɔr nan dhɔran kɛɛl. Mi ti mi näk kɔn la kɔn ben näk kɛɛl kɔn diaal. Kɔn Nuääri. Ala thapar ba kɔn naŋ ta̱a̱ mi bäär. Kɛ ji̱n mi la ja lar inɛ nɛ ɛ ciɛn duɔ̱ɔ̱r dee jek. Do you think ŋu dee lɛlɔ? Ɛn dee wä kui̱ gua̱n tɛɛru din kɛ wä bi ben duäc kɛ jɛ. Ɛ jɛn la tuɔɔk kɛ wä puɔl tik ɛ dee di cäŋ ni mi la kɔn a lat kɛ wi̱i̱ rɛy ciŋ. Mi la ɛ cial kɛ dee di kɛ jɛ. Ɛ ɣöö cäŋ ni ɛn dämuɔɔr kiɛ muɔɔr kiɛ guur la yɛn ɛ däk kä politik. Däk yɛn ɛ biar wä dun näk thi̱n. Politik ɛ ɣöö jäl yɛn kɛ one way. Ɛ jɛn biar ɛ liŋä mi jäl yɛn kɛ dup ti gööl. Thilɛ mi ŋaak ɛn ɣöö nɛnɛ di duŋ dämuɔɔr di yɛ ŋa̱r ŋa̱r. La̱nhɛ jɛ wi̱i̱dan ɛ gɔaa cuanɛ ŋɔak lat kɛ wee yɛ la kɔn a lat kɛ ri cieŋ. Politik ɛ different. Dee lar yɛ yɛn in te ro̱o̱l buny ɛn ɣöö dhɔr. Cuanɛ guic ni pua̱ny kɔn guic ni riɛk in daan in ci tuɔɔk rɛy dhɔran. Kɔn ro̱o̱l buny in tämɛ. Canɛ wi̱i̱ ti ŋuan canɛ kɛ thuŋ luuth canɛ kɛ luuth thi̱n. Bɛ ŋu lɛl ɛn ɔmɔ bɛ wee wä kɛ ɣöö bi kɔn mi lo̱k kɔn kuäärɛ. Ɛn ɣöö inɛnɛ i̱ dee ŋak la ɣɔ̱n kɛ ba ŋak la ɣɔ̱n. Ɣän mi jiök kɛ ŋän ɛnɛ gua̱a̱mɛ ciɛ gua̱a̱ nyuuridu ɛ yɛn cua̱th kɛ jɛ thiɛmɛ dee ŋä naŋ thi̱n. Dee lar bakɛ wä caak gua̱a̱ wä nɛ caak thi̱n ɛ kɔn ɛ gua̱n cieŋ. Kɛ ɣöö nyuur ɣän. Kä mi ci nyuɔ̱ɔ̱r ɛ ci jiök dhɔr ɛmɛ dhɔran kɛɛl. Ya bi cɔl yɔ. Mi ci nyuɔ̱ɔ̱r ɛ ci jiök in ɛmɛ dhɔran kɛɛl kɔn ji̱ ciɛ dee nhɔk naŋ kɛ jɛ. In cieŋ. Dee kuën yɛ ruac ɛmɔ. Bi ruacdä bi cuɔ̱ŋ in guɔ̱ɔ̱mɔ. Ɣän dee yɛ jiök yɛn gaat in cɔal i̱ gaat Ki̱i̱r. Go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ liɛŋɛ rɔ̱dun. Cuarɛ bi go̱r ɣöö nɛnɛ bi yɛ rɔ̱dun lo̱k kä rɔ̱dun. Ram in ca lo̱k bɛ kulɛ ɣɔ̱k ja̱l kɔɔr ram mi näk yɛ. Mi näk yɛ. Cä gɔaa. Go̱rɛ ɣöö yɛn nyuɔ̱ɔ̱rɛ bia rɔɔdun liŋ. Bia go̱r yɛn kuäär biɛl ɛnɔŋ. Dɔ̱ŋ bi lia̱a̱ di̱i̱t ɛmɔ bɛ ŋuɔɔk. Ɛ jɛn in dee la̱r yɛ ruac ɛmɔ. Ti ciek ɛ tëë kɔn tëë ci tuɔɔk rɛy ko̱r ëëdan a rɔɔdiɛn ca nyɔk ɛ loc thi̱n. Kɛ ɣöö diɛw ɛn ta̱a̱ ɛn ko̱r cieŋ nyɔk ɛ rɔɔdiɛ tuɔɔk ro̱l buny. Kɛn gaat tëë kɔn tëë ci ben tëë ca bä la̱r yɛ tëë kɔn ka̱n ŋa̱c dee rɔɔdiɛn nyɔk ɛ luny jɔk. Ɣän dee jiökni yiëë kɔn. Lam ni a guɛc ni duɔ̱ɔ̱r kɛ wi̱c mi di̱i̱t. Raan ɛn ɣöö jäl yɛn kɛɛl yɛn ɛ ŋak ɛ jɛn kui̱ yɛn ɛ la jiäk duɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t ɔ. Bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱mɔ. Ɣän bä ben kä gat col kɔaŋ. Mi naan ruac mɛ dee tuɔk kɛ ji̱. But cä tuɔk wi̱i̱dɛ ba la yɛn nyin kɔ la yɛn ka jek. Cä inɛn mi naan cä wä kä Facebook. Cä nɛn ɛn ɣöö ca inyɔk mi luɔc kɛ ji̱ jɔk. Ca ji̱ luɔc kä Upper Nile, la kuäär Upper Nile. Kä guɛcä dollar kuɛ ɣar giɛw. Dee yɛ jiök di, please. Yɛn kɛ yɛn gaat kuany lual thɔn yɛn diaal. Ala kum ëë dun ɛndan. Däkɛ ni kamkun. Go̱rɛ ni ɣöö bi ram mi jal kɛ jalɛ. Bi yɛn ku la wi̱i̱ kä puɔlɛ thilɛ mi bia jäk. Tëëkɛ riet ti ci dollar cɛ kɛ lat. Jɛn ni nɛnɛ ci kɔaŋ cɛ dee wä ben kuäärä. I̱ kɛ ɣöö jɛn i̱ ci a politician i̱ ɣee dec. Tëëkɛ mi bä la̱r i̱ young man dollar. Kumɛ dun la nyuɔkɔ ni thokdun. Yɛn diaal cɛ luɔn i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ bi ruëc kɛ pɛk latdu. Cɛ jiök ni yiëë wiaa lat i̱ wec. Jiökɛ ni yiëë wiaa nak na. Mi ci ben pakä ki̱n i̱ näk. Ci bi giɛ lɔŋ kuäärä. Kɛ cieŋ ɛ pan ɛ kam ji̱ kuäär la ruacni tëë kɔn tëë ci rɔɔdu ŋa̱c kɛ kɛ. Ca kɛ ben guic ki̱n kɛ la̱t lät. Ɛ one thing nɔmɔ mi di la̱ri. Min dɔ̱diɛn ala kuäär mëë guäliɛ. Kaŋ thukɛ ni päth bäkɛl kärɔɔdiɛn. Cua woc cua ji̱ la̱thin. Ji̱n ciɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ ala gua̱a̱mɔ i̱ ɛ göölu. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n politician, ɛ ji̱n young man. Ɛ ji̱n ɛ nɛnɛ ji̱n ci gɔ̱a̱r ci qualify. Duŋ mi wec mi gɔaa mi liŋ kɔn rɔɔdan. Ala kɔaŋ ɛ jɛn ram mi ci qualify kɛ ɣöö dee ruec kä Upper Nile. Kodi ala state la go̱rɛ ni ram mi ci del. Ca go̱rɛ ni young people. La go̱rɛ ni ram mi ci del. Ko ji̱n mi ci ruec ki state ɛ yi̱th in ɣöö nɛnɛ dee ria president wec. Min dɔ̱diɛn gaat yi ɣöö wec mi cam kɛn ɛ jiäk. Ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ dhil mi̱th kä South Sudan. Duŋ ɛ wec mi ca cam kɛ ɣöö nɛnɛ ba i̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bi na wä näk. Kɛ ɣöö gua̱a̱rdiɛn cɛ kuɛ̈ɛ̈ kä wec ɛmɔ cikɛ thäpä thi̱n. Jɛn cikɛ qualify ɣöö nɛnɛ dee kɛ ruec. Dee raan ben la wali. Jiɛndu kä wali di wa president wec. A ɣöö dhɔr mi ruac kɛn ɛ jiäk mi ruac yɛn ɛ la ɣöö nakä ni na. Thilɛ mi la duer ɛn ɣöö dee kɔaŋ dee ruec ala kuäärä kɛ ɣöö yɛ dee ji̱ cɛ dee ji̱ ciɛ politician. Cɛ gɔ̱a̱r kä cɛ qualify kɛ di̱tdɛ. Min dɔ̱diɛn mi ciɛ wec mi jiääk. Ɛ wec mi ciek ɛ wi̱i̱ diaal tin kɔn tin gɔw ti la yiankɛ. Kɛ kɛn i̱ ti ro̱ŋ kɛ ɣöö nɛnɛ dee kɛn wec mɔ dee kɛ mi̱th thi̱n ba duundiɛn ba rɛp. Kɛ ɣöö nɛy tëë kɔn tëë go̱o̱r kɛ jɛ mun mɔ gua̱a̱rdiɛn cɛ kuɛ a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö ci ka nɛy ti di̱t. Ala nɛy ti ca wi̱c go̱o̱rä tin ca mac duec la lɔcdiɛn la ja tɛth. Mi ji̱n wi̱i̱ kä Ethiopia ɛn tämɛ kiɛ ji̱n wi̱i̱ kä Eritrea. La ka jiäk ca kä moc kɛ ti gɔw kumä. Ɛ ɣöö wec mi yany yany ɛn South Sudan mi näk ji̱ kɛ ni rɔɔdiɛn. Duŋ ciɛ wec mi jiääk. Yɛn gaat ti tiɛɛni ti ri ti pay ben ti. Jek yɛn ɛ kuän mi ca thal mi ci tuak mi ca tɔk ɛ gua̱nkun. Ba dee kɛn kui̱diɛn cam duŋ ci kɛn ɛ cam kɛ mi̱eth cäni. Cikɛ kuɔl a pay kɛ ɣöö dee kɛ mi̱th a malä malä. Cikɛ kuɔl a pay kɛ ɣöö dee kɛ mi̱th dee wec. Ɛ ɣöö cam kɛn ni rim nath. Ɛ ci kɛn kuɔl a lan wec. Thilɛ kɛ duer ɛn ɣöö dee kɛ ruec. Ala yɛn la bä rɔ ɣä pal lɛ kä. Kɛ ɣöö di ala politic gɔaa ni ɣöö jäl na kɛɛl. Na thɛrɛ dhɔran kɔn diaal ɛn raan derɛ ruec thi̱n. Thilɛ duer mi te thi̱n. Kɛ ɣöö cä nɛn ci riaak ɛlɔ̱ŋ. Ɛmɛn dan bä derɛ ji̱ disqualify kɛ ɣöö thilɛ ram mi politician mi dee riak ɛ wee in ci riak kɛ jɛ jɛn ba ben juɔr kä media ku ba i̱ nyuɔ̱th na ɣöö ji̱n ŋa. Go̱o̱rɛ jɛ ji̱n raan mi ji̱n ci qualify ɛ ji̱n ram mi ci gɔ̱a̱r mi politician bi ruac kɛ ruac ala ruac kɛ politician i̱ cäŋ lo̱k duɔ̱ɔ̱r. Yɛn go̱o̱rɛ jɛ bia yiëëkun bia kɛ pal piny. Ji̱n ci ruëc bä kɛ ŋua̱a̱ tɔɔt ɛmɔ. Thilɛ mi ci ben a different gölä. Different ɛmɔ tɔt. Kä ɣöö mëëdan ci ben dhɔran. Kä Nathɛr ci wä dho̱ri kɔn ci kɛ jäl. Ɛ jɛn la different mɔ tɔtɔ. Jɛn ɛn dɔ̱ŋ di la̱ri ɛ ruac ɛmɔ ji̱n dɔɔlɔr. Ala kumɛ dun lipɛ ko la guɔlɛ nɛ na bä dɔ̱ŋ bɛ i̱ bän nyɔk luc jɔk. Ko nɛy ti luc jɔk kɛ nɛy ti ci ko ruec kä gua̱nh diaal. Dee ji̱ jiök ɛ ɣöö riak ɛn ci riak ɛ ji̱. Cia gɔaa päli ji̱ ku piny. Ba ba̱ny riet ɛmɔ. Mi kua ben kä gat col kɔaŋ. Brother kɔaŋ ca ji̱ luɔc jɔk. Kɔnä ci nɛy ruac bi päl kɛ yɛ, ci nɛy yɛ bi kuɔn. Bi ram mi kuɔn yɛ bɛ yɛ kuɔn, bi ram mi go̱o̱r jɛ bɛ ruac kɛ yɛ, bɛ ruac kɛ yɛ. Mëëdan ëë ci ben dhɔran ci lia̱a̱ mi di̱i̱t cɛ te thi̱n. Kä kɛ kɔr run tëë kɔn. Mi tëë mi ci tuɔɔk rɛy dhɔran kä ci ben kä Nathɛr la na rɔɔdiɛn a päl piny. But kɛ last year ci dhɔran cɛ tɛɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t kɛ tetdu. Ala ji̱nä mɛn dee la̱ri brother. Dhɔr cia yɛ pɛn ruacdɛ, cia yɛ pɛn ɣöö bia ruec thi̱n. Ni ti ruac ni jɔɔdiɛn ɔ kɛ ɣa̱l ti la ji̱ cieŋ ti la ji̱ dhɔran tin ku yɛn kɛ la yɛn. Dhɔran cɛ ciec cɛ rɔɔdɛ pal piny amääth ɛn tämɛ. Ruac ɛmɛ bä kuɛn yɛ yɛn diaal amäni ni ti amäni ram in ca nööŋ ala commissioner kä Nathɛr. Kɔn ni ti kɔŋ ti ti ci mɔ a ji̱ ɣaac ɣöö ti kɛ kɔn caap ni wec. Thilɛ ni problem kɛ ram ruac cieŋ ɔ gɔaa. Mi ji̱ ram mi gɔaa mi bi ben la̱t ni cieŋ. A bi jaŋ ni na ja nyuur ŋäcnɛ yɛ thilɛ yɛ yio̱w ti bia development la̱t kɛ kɛ. But alɔŋ ji̱ dhɔaaran nyuur kɛ pal kɛ rɔɔdiɛn piny bi raan rɔɔdɛ puɔ̱r bɛl kɛ. Bi raan ja̱a̱ndɛ kɛl mi te jɛ bee duundɛ tit. Ɛ jɛn ɛn go̱o̱nɛ yɛ. Ala ko̱r tɔ lat kɛ tɛɛr kɛ tɔ. Ci wi̱cdɛ cɛ te thi̱n. Ruacdä la ɛ kuɛɛnä ni wal ni mëë tuɔɔk riɛk Nathɛr. La ɛ lar ɛ kɔn i̱ di la ji̱ Nathɛr känɛ i̱ lar i̱ ti ɛ kum mɛ gɛr nɛy. Cäŋ ni mɛ la guɛy nɛy ti ŋuan la kɛn ɛ ruac i̱ ɣa̱c ɣöö i̱ ŋa̱t i̱ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. Kɔn lo̱k nɛy ni buɔt ɔ dhɔaara. Ji̱n mi ci ku luny jɔk ji̱n kɔaŋ dhɔr mi go̱o̱r mi ŋäc i̱ ɣöö bɛ gɔaa. Ala dee ji̱n tekä group yɛ ya wuɔckɛ a mat kɛ rɛɛ kä Nathɛr. Bi ɣa̱li bikɛ jal kɛ duɔ̱ɔ̱p in jäl kɛ kɛ. Mi la jäl kɛ kɛn wän. Cu mi tik mi ciɛ mëë ci tuɔɔk la yiër cuɛ nyɔk kɛ län dhɔran. Gaat kɛl kɛɛl ti ci kään tɔ. Ɛ kɛ lɛl ɛ nyuur. Ɛ kɛ lɛl ɛ tuat. Kɛ mal. Mi cieŋ a niɛk a i̱ ɣöö mi tëë rɛy ɣa̱li. Go̱ri jɛ dee yɛn a päl kɛ ɣöö a i̱ ɣöö din cia thu cia kɛ ɣöö cia pini ni jɔk ni thɔŋ mi. Kään wi̱i̱ diaal cia kä ka̱n. Ɛn thil mi lɛl ɛ tɛr. Kɛ ɣöö kɛn wi̱i̱ cikɛ loc tetdädun. Ɛn kua ɣa̱l i̱ kua kɛ päl ɛ kä kui̱ nyuur. Lɛni lɛ ben kɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ wec. Di lɛ ben go̱r ɣöö dhɔr. Dee UN dee luɔc jɔk, dee duel wal dee jek. Dee kuän dee jek. Kɛn gua̱a̱ tɔɔt ɛmɔ mɔ kɛn a rɔɔdiɛn i̱ yiath piny. Ɛn i̱ ji̱n mi ca i̱ luɔc cäŋ. Lɛni lɛ la̱t ni mi ŋuan i̱ ji̱n. A ci bi lɛ ben te ni ko̱thin. Mɛn dee lar i̱ brother. Cieŋ i̱ cieŋ. Dhɔrun ɛ very important. Cuarɛ dhɔran däk. I̱ kɛ duŋ kä ɣöö nɛnɛ tëëkɛ kumɛ Riɛk Macar mi te rɛy nath. Cikɛ nɛy diaal. Kɛn ɣa̱l tɔ li̱w tɔ̱ɔ̱n te rat i̱ diɛn dɔ̱ŋ kui̱ ni puɔ̱ny Riɛk Macar kɛn ɛ mɛc nɛn. Ɛn bi̱i̱ ba mɛn ci ko̱o̱t wi̱i̱ na lar jiɛc da̱a̱ ram ci kiet i̱ bi̱i̱ ba cäŋ ram i̱ te ni rɛy jalap ni bɛ wee bi̱i̱ ba. Cuarɛ cieŋ lɛ däk kɛ jɛ. Dhɔran thilɛ ko̱r mi go̱o̱r kɛ thi̱n. Gaa jiök ken kɛn a lar in ɣöö nɛnɛ kumɛ South Sudan bi kɛn a gɛr kɛn. No. Tɛɛr kɛn ɣöö ŋa̱r kɛ nyinkiɛn ŋa̱r mëëdan. Ŋa̱r naak amänkiɛn kɛ gaatkiɛn kɛ nyinkiɛn kä piɛn kɛ kä ma̱a̱c rɛckiɛn. Te rɔm kɛn kɛ rɔ̱diɛn. Dee ji̱ jiök mi ca ji̱ luɔ̱c jɔk. Lɛni lɛ ben la̱t ni mi ŋuan ni jɛn. Mi bi dhɔr bi nyuur. Kɛ ɣöö nɛy tin kɔn go̱o̱r kɛn kuändiɛn. Go̱o̱r kɛn ɣöö bi cieŋ bɛ tekɛ mal, ba rɔ̱diɛn puɔ̱r bɛlkiɛn, ba rɔ̱ rɔm kɛ ruɔ̱mdiɛn kɛ ɣöö ɛn kumɛ thilɛ kumɛ. Thilɛ kumɛ mi luäk na. Dɔ̱ŋ bɛ tekɛ NGOs ni ti la bä, bikɛ nyuur rɛɛ kä Nathɛr ba duel waliɛn mi gɛt gɛt mi tɔt ba jek. Dee ji̱ jiök ɣöö Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ. Kiɛ dhɔran kɔn ni tin cɔal i̱ gaat Ki̱i̱r. Ɛ mal lɛl ɛ bä rɛydɛ mi ci luny jɔk. A ca lɛl ɛ tɛr ko̱ri. Dee ruɔl ɛ jɛ guɔ, ruɔl yɛ gua̱a̱kɛl. Gua̱th kɛ tin cɛ nyuuth thi̱n läthni thi̱n. A ci jäl kɛ ɣöö thilɛ dee kumɛ mi la wä kä complain. Woc dee jɛn te ɣä group biey, biɛ naŋ rɛɛ kä Nathɛr. Bɛ wä nyuur kä Nathɛr. Nɛy ti nyuur kɛ nyuuriɛn, nyuur kɛ group, nyuur kɛ winɛ, nyuur kɛ winɛ, kɛ ji̱ ɣaac ɣöö kä nyuur kɛ ɣöö kumɛ diɛn la guut ɛ thaar jiath cieŋ yɛ guut bɛ guut. Cuarɛ lɛ guɔ̱rä kɛ wi̱i̱ yɛn nyieny kɛ kä rɛy ɣa̱li. Ɛ kä nyuur gua̱thkiɛn i̱ nyuur kɛ thi̱n. Cieŋ cɛ thuɔ̱k bɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö cia pi̱n i̱ nyieny jɔk ni ɛ thɔŋ mi. Kɛ ɣöö ɣa̱c ɣöö thilɛ wec mi la wecdɛ mi ruec ɛ thi̱n ɛn ta̱a̱. Nathɛr cia naŋ, cia Makal cia naŋ, cia Wulaŋ cia naŋ, cia wec cɔal i̱ Luŋ Cuk, ya Maiwut. Wi̱i̱ diaal cia kä ka̱n. Ana ci lɛ nyieny. Dee jiökni ji̱ cieŋ ana lɛ ɛ gaat ɛ kɛ lɛl ɛ lo̱c ciëëni. Bikɛ nyuur ba rɔ̱diɛn pal piny. Kɔn te cɛ thil gua̱a̱m mi wä na thi̱n. Ro̱o̱l buny gua jiäkni lia̱a̱ thi̱n kɛ bär. Ɛ jɛn ruac in go̱o̱ri dee kuën ji̱ brother. Ko yɛn ca yɛ bi kuɔn cieŋ a dhɔran kɛɛl. Ciɛ dhɔrun yɛn, ciɛ dhɔrun yɛn kärɔ̱ kä ciɛ dhɔra. Thilɛ ram ba lo̱k. Ti winɛ, ti winɛ, thilɛ na problem kɛ ji̱. Ŋa̱cɛ jɛ ɣa̱l ci ka tɛtɛr kɛ ram. Ji̱ ram ɛ ciɛ jiök bi yɔt ji̱ kä ɣän mec ben. Hello. Hello. Oh, malɛ. Malɛ. Gul mi goy gul nan mi goy kay jal fa nya jok kɛ ko kɔr di wal bi cok. An lɔk ji̱ nya bi lar wut. Thank you. God bless you. You're welcome. God bless you too. Kɔn gat ciɛ bi cok. Min dee lar, and dee lar ji̱ wä, thank you. Shukran. Thank you so much. You're welcome. Nyamar. Ya lele la wä ku dhal be wi put. A thuɔk. Mɛ kɔn anda ne dial kɔn ke bel kɛn dial. Tekɛ wuni. Anda ku dhal be kɛ kɛr kɛ ji̱. Nyamar. Thank you. Thank you. Nya yaw. Okay. Nya kidit. Yeah. Yeah, nhɔkä ji̱ gurä, but Thank you. Yeah, yeah, people right here, yeah, thank you so much. Yeah, that's it. Okay. Okay. Yeah, nhɔkä ji̱ lɔk, nhɔk kiɛr, nyamar kɔn ciɛ thɛp. Bi cuk diɔk. Bi cuk diɔk. Yeah, bi cuk. Bi cuk diɔk, bi cuk diɔk. Yeah. Bi cuk diɔk. Come on, you guys, come on, stop, stop. All right. I will love you so much, okay? Go ahead. Thank you, thank you, Nyaki. Thank you, yeah. Thank you, Nyaki, okay? I will love you. Yeah. Go ahead and do it. Okay, thank you. Ani ajan. Bye, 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 Nyayo. I love you. I support you. Okay, okay. Ani a kwa gak, bye, Nyakir. Bye. Okay, salute, okay. Thank you, my sister. Bye. Love you. Okay. Kä cɛ te din duɔr ma ciɛ cɛ struggle. Liŋ yɛn a ciɛ mar ci duɔr cɛ poros. Kä duɔr cɛ te di ciɛ ŋuar ciɛ nyɛ lieth. A tämɛ liŋ yɛn a video cɛ poros ciɛ ŋuar. I don't know kuecä ma yi tuɔk thin video. Oh, you guys, you hear me? Okay. A ku wä kɛ wee dama ca wee jama ko yɛn liŋ yɛn. Cɛ go ala. Ɣän ɛ jɛn, jɛ ruac in dee lat, brother kɔaŋ. Ɛn mi ci luny cäŋ dhɔran. Dee jiökni ji̱ change attitude dee ci kɔn tekɛ ji̱ last year. Ala ni tin caapni. Ŋäc yɛn mëë te yɛn dɔr ɣöö thilɛ kɛ problem. Ɛn kumɛ mi ci bɛ rɛydiɛn. La kɛn pek ɛ kumɛ min ci bɛ rɛydiɛn, ɛ kumɛ diɛn. Dee jiökni ji̱ ɣöö nɛnɛ ala ji̱ dhɔran cikɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t. Go̱rɛ jɛn ɣöö nɛnɛ a kä lɛl ɛlɔ̱ŋ. Lɛrɛ kä pälikä kɛ ko̱rikun te tɛɛr yɛn kä. Gaat cikɛ thuɔ̱k. Ani mi ci luny jɔk. Nɔni ni mal dhɔran. A ci lɛl ɛ bä luny ni ko̱thin. Ala ni tin lat kɛ ko̱r yɛn ɛ ko̱r yɛn lat kɛ la kɛn. Bia kä wä jäk kɛ duɔɔpdun ɛ bia jäk ni kä mɔ. Ba dhɔr thilɛ ko̱r go̱o̱r kɛ thi̱n. Thilɛ ko̱r go̱o̱r kɛ. Ŋäc yɛn mëëdan ɛ te brigade kɛnɛ thiali. Gua̱a̱ny ci bärget nyuuth thi̱n. La nyuurɛ kɛɛl kɛ ji̱ kɛl. Kä gua̱a̱ny ci a thiɛl i̱ ben thi̱n. Bɛ nyuur kɛɛl kɛ kɛ. Ala ɣa̱a̱l thilɛ riɛk kɛ raan. Ɛ ni kumɛ mi ci ben ɛ kumɛ dɛ. Mi wi̱i̱ na ciɛŋ a gɔaa rɛy dhɔaaran bi na loc gua̱a̱k kɛl. Wi̱ny muɔl a na rɔɔdiɛn a näk. Kä bi na loc nyuur. Thil gua̱a̱ ba yɛ lo̱k thi̱n. Thil gua̱a̱ bi nɛy yɛ naŋ thi̱n kä thil gua̱a̱ bi yɛ nɛy naŋ thi̱n. Dhɔr dhɔran kɛɛl kɔn diaal. South Sudan thilɛ ram ëë duundɛ. Kɔn cieŋ ni mɛ bɛl nɛy yɛ mɔ kunɛ yɛ kɛ ciɛ ɣän. Mɛn guɔ̱cä kɛ ji̱ ɛmɛ ci tuɔɔk last year kɛ ɣöö ji̱n ken yɛ go̱r in ɣöö nɛnɛ i̱ di kɔn ben cieŋ dhɔran. Ɛ bi bä ruac kɛ ɣa̱li. Ɛ jɛn kɛɛl i̱ lökä kä ji̱. Ko̱mɛ jiɛc kä ɣa̱c ɣöö ti kɛ cuɔ̱ŋ. Ti cuɔ̱ŋ mi di̱i̱t. Dueru ni ɣöö ci ji̱ dhɔaaran cikɛ bɛ näk. Jɛn ala duer kä ji̱. Kɛ ɣöö cia ji̱ dee yak a wut mi ci ji̱ deri a go̱ri bi a lät kä mi go̱ri. But ci dee bɛ näk ni ji̱ cieŋ ti la ji̱ dhɔaarun. Yɛn gaat di diaal tëë ci jiɛɛn kä ɣa̱c ɣöö tëë la general ti yɛn kɛ cuɔ̱ŋ mi di̱i̱t. Thilɛ raan duer kä yɛ, ba duer wun ɣöö ku yɛn la yɛn ŋɛɛnydu la yɛn a ben luny cäŋ. Jɛ ruac in dee kuɔni brother mi ci luny cäŋ. Ci nɛ bi lar in ɣöö nɛnɛ i̱ cu bi bä ruec. Ko̱ŋ wec a wecdun. But jiök ni ji̱ cu na lɛ ben nyɔk mi näk kɛ. Go̱o̱n ni ɣöö dhɔr bi luny thi̱n. Jɛn in di lar. Ɣän bi ruacdä bɛ pek ɛ ciɛk inɔnɔ. Facebook cɛ post. Ni picture cɛ post. La ɣöö ta wäŋ kä täk ni ninä. Ɣän bä cuɔ̱ŋ na malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ nyɛ gani, malɛ, malɛ mi di̱i̱t. Jɛn in go̱o̱rä bä bɛ lat nɔmɔ. Cuɔ jɛ pay bɛ lät. Bä dhil cuɔ̱ŋ in guam malɛ, malɛ. Nya lul malɛ. Ci luny cäŋ. Malɛ, malɛ, my beautiful teacher. Nya yɛn. Nya luak, malɛ, yɛn wi̱i̱dun kä ɛn mɛn tɔnɔ. Nya gani. Malɛ. Bä cuɔ̱ŋ guamɔ dee jiök ni ji̱ welcome back dhɔran. But cu lɛ ben kɛ lia̱a̱. Cu bä kɛ lia̱a̱. Ber kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi lɛ ben ja̱ŋ ni ji̱ dhɔran ja bi lɔcdiɛn kɔ̱c kɛ ji̱. Lɛni lɛ ben la̱t ni mi ŋuäni jɛn. Wi̱i̱ video dee nɔmɔ wä jek. Ɛ jɛn in di la̱ri puɔ̱nydu ji̱n kɔaŋ. Ɛ jɛn in di la̱ri. Kɛ ni̱n ku tiri ko la muɔc kɛ ni yɛ kɛ ni̱n tɔt. Ɛn lɛni kɛ bɛ nin kɛ mal. Ji̱ dhɔaran thilɛ ko̱r i̱ go̱o̱r kɛnɛ. Duŋ ken yɛn ɛ lɛl i̱ jiäk ni thilɛ mi dee ko̱r nööŋ rɛy dhɔaran. Ba lo̱k kɛn i̱ ciaŋ mi jiäk. Ɛ jɛn in cä lar i̱ ɣöö dec rol yɛ gua̱a̱k kɛl. Go̱rɛ biɛ woc kä Gurbiey, biɛ nööŋ rɛɛ kä Nathɛr, biɛ ben moc kui̱ kɛl mi nyuur thi̱n. Bi ɣa̱li bikɛ jal ɛ lɔr. Ɛ kɛ ci wä kä complain kɛ ɣöö ciɛ ŋa̱t di. Cikɛ dee ni dɔaar. Kɛ dee ni ti te kum. Ruacni kɛ kuɔ̱ru, muɔcɛ kɛ kuän. Bi ji̱ wec bikɛ jal free. Jɛn di la̱r i̱ ruac ɛmɔ. Ɣän ni dhɔaaran a lɛl ɛ kɔc. A lɛl ɛ kɔc thilɛ ko̱r go̱r kɛ thi̱n. But kɛn jur diaal tin kɔn ti ruac ji̱ ciɛ tɛɛt. Kɛn nɛy tin cual i̱ ja̱a̱ŋ ɣɔk. Kɛ cayni. Go̱rɛ ɣöö bi nɛy ti nyuur dhɔriɛn. Kɛn pa̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ kä nyuur kɛ nyuuriɛn dhɔriɛn. Bi ŋa̱t i̱ bi tɛɛt bikɛ nyuur kɛ nyuuriɛn dhɔriɛn kɛn nɛy tin cɔal i̱ ji̱ käny bikɛ nyuur kɛ nyuuriɛn dhɔriɛn bi cayni nyuur kɛ nyuuriɛn. Ɛ jɛn in di la̱r i̱ brother ruac mɔ. Bi ruac dee bɛ cuɔ̱ŋ in gua̱a̱ mɔ. Ba ben kuëni ji̱ ruac ɛ tɔt mɔ ɛn ɣöö nɛnɛ. Dhɔran cu lɛ ben thi̱n kɛ riɛk, ben thi̱n kɛ mal. Mi ca i̱ nyɔk luc jɔk. Go̱r mi bi na luɔc gua̱a̱k kɛl. Bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ in guamɔ. Ani yɛn ciɛ maari diaal ti ti ci ben ti. Cia bɛ let cia ŋa̱di. Malɛ nya John, malɛ, malɛ sister. Ani yɛn thin yɛn ɛ nyiŋ kɛ yuɛth. Malɛ. Malɛ nyɛ riɛk yuak malɛ. Bä video bä gäk ɛn täm. Bä gäk ɛn video dä. Ani bia ku ta̱a̱ mal yɛn diaal, mal Kuɔth ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Ɣän bä lat cɛ cuuc, go̱o̱rɛ jɛ bä ŋal wä tɔ̱ɔ̱c bä luɔth lät i̱ yɔɔk run waŋ. Ani bia ta̱a̱ mal, bye bye. You have a good night and you have a good day.